ฟ้าเสียงเลวจังให้มักโอบราวเฮือนเกินที่หาดาหิงหาดาการความเสื่องหิงเงือบาเปิ่นหุ่นนั่งเต้งหัวจีบินด้านนี้น้องลาอายนี่หุ่นป้านายนี่น้องมันได้จะเห็นตอนกแอนเต่าบินสูงมาเกินที่อายจันเอ้ยบุญป้าน้องอ่ะจริงฉันก็เย็นขึ้นสูงให้หน่อยเนาะใครดีจะเห็นตอนกสูงเต่าบินคล้ายเกินได้ล่ะนี่งาดังอยู่ยังแข็งนี่เงาอันนั้นแต่ย่ามาเนื้อเกี่ยวกินเนื้อบังบ้องให้เบื่อหน้าเนื้อฮ่าโอ้มิงเอ้ยบินคล้ายเต่าเฟืองนั่นดามาปองทองยิ่งเกินที่ฮาแปลงกันนาเห็นนายมาเฟืองยิ่งดอยโอ้มึงดาเป็นการโบจึกโอลาตั้งเบียกันเมืองดอกว่าหากโอ้ยดวงเสียงกันไปเบียบานมึงก็หางดุงมาดอกว่าสายก็น้องป่าวัดจูใช่หรอมันจะหน่อไว้ขันมากูจีไปเบียเมืองปีไปเมืองจอหาก็หาหางดงเต่าที่นี่ฮะปีมาเต่าเฟืองน้องดามีเบียกันซื้อได้ฮะสลังโตหิงเออปีเร่งเต่าสามน้องดามาแอบล้วงบันน้องนี่น้องลาไอ้นี่ขันบาไปเจ็ดเบียเกิดติ่งเกิดเวียนเดียวจะแห่ดงหางหลังมาสิเดียหากเกิดกูดเสียงน้องอามาไอ้มึงมาเฟืองยิ่งแต่ไอ้มึงเจ็ดเบียสั่งแต่งแจ้งตากูเรียมิงหากเกิดเกี่ยวกี่เหนื่อยต้องหากว่าเจอหิงอาเพื่อว่าไอ้ดิ้งโตสามน้องดอกไอ้ครับไต่ดำน้องนี่น้องน่าไอ้นี่หุ่นป้าไหนนี่น้องเด่นนายล่ะซอกซับเปลือกเสือพื้นขั้นลาเบื่อยามหายนั่งมากเกินได้ฮะบุญป้าน้องฮะนี่ไปซื้อพี่ป๋อยมือตั้งขวาต้องกำเบนกิวมาเกินได้น้องนิ้วมือสวยฟาดินเลยซอต้องเบนกำมาเกินได้ล่ะนี่งาดังเสียงหิงเฮ้ยอันบ่มีรอบักเอาแต่สังมีแต่เกินได้น้าน้องล่ะไอ้น้องมันจะกล้าต้องสักใส่เตะแข่นดงโฮร้อนแรงเจ้าและฟองเดือนเกินได้จูยิ่งอาตาใดน้องก็กดเสียงน้องอาอันบาดมือขวาด่าอายกันคำเต่าเดินไถอายฟุ้นสมักมักกันเดดานี่งาตองแน่นเดียวนี่งาไอ้ไอ้กิมเกิงเนี่ยเออไอ้กิมเกิงแลนเนี่ยพี่น้องเออทราบไปไหมเย่งาตานความโตไปหาไอ้มึงวันเอองาจวนความไปหาไอ้มึงมองแน่นมีง้อยและเต้นอ่ะทอกเตะกันโบไอ้นางรู้เทศเจอความดีดากว่าไอ้จันเอ้ยนางตัวหนาหันมามาเฟืองยิ่งน้อยมึงน้อเด็ดเงี้ยเวียนแต่งเครื่องบอสซอนเติบตื้อลานน้อยที่นางดากว่าหากเอ้ยเกี่ยวกินยาด้วยมากว่าเจอยิ่งเอ้ยความนี้วันจะแก่นหมูกันได้แน่น้องล่ะอ้าวป้าน้อง
làm nên tú phường nòng tay mừng đó sầu có chi lưng xà bơ mi khu sằng nuông pan ăn hai sau chân chi giỏi ép vào quái văn nè có bên cân hồ ăn ba đoạn hoa chờ tầm sau có chi bán tè tôi phải đầy năm chú đi đồ đà như ngã làng tô nông ơi hàn ba nhớ ơn đà say cân mà bó xòn côn chi nê đà như ngã say chờ như ngơ nhìn tốt nặng dòng gió cơn đi như ngơ hết ta rẻ tên say già là tên má bưng khám già là chục chục cháu đu bên má cá mà ải hả non hừ chân mai đi xin quá hùa có non quá hè bà chi má khám chìm xe bên hừ khói bên tài xin quá na là như nga đàn tô như ngơ ăn tết tổ hồ nắng cứ đàn nước sông sương mây chờ những đợt qua buồn pa nai nọ à ô mình ơi chớ nàng tệ thầu nóm nói tên cá phường nhìn là đây ai ơi màn cò chi bơ mỹ phải chết sần nuống pan phú hai chìm quay là bên ngài bay tôi há phun đôm sẽ đổ bùn pan như ngơ sương như kiểu tin nó chẳng khá quan mạnh mình ơi bà ai mến cụ đó là dù ta nghe cơ quan là bà dệt nghe công an là bà bớn ra anh đủ kiều mà sao bà tên hai tiêm trích quân giang xin hà là như nga chòm chính nên điều như ngơ bánh cụ tham ai ô chẳng hề tham đầy đủ là bảo hù chứ khăn tóc luôn ở đây đó ta bà vẫn dũng nghe công an mà nà mi lại phía ta phải tệ ba pi cù há rú tên phải tàu giao thông đeo đầy bắt là lan nói sau bất tư mù tên cá lại bơ mỹ bang là nơi ai ơi mà mưng má ta nghe nằm tè khai đi phường hình đó mắt chứ sáng chờ ra mốt kinh hờ hờ ba hè má tháo bắt bà cha cha kín đặc đêm xìa xin anh ấy hả cô mừng coi bắt áo bay sầu áo sầu bay sở tú tên bay nhấp phối hở má bàn má dệt ba phùa chờ sáng nay nữa cốn sương nông nơ áo sầu bay sở tú tên bay chân ăn tên cá bàn nông là chẳng chỉ lấy rú bán yên chứ nê là nguyên tà kháu khó nhá xài chờ hình ơ xin tờ kiểu kì nơi ra hôm tốt trái nọ à ô mình ơi mắt vướng như nó và ai mừng tề dệt nghe tăng khuyến nồng là hai chi má bó sòn non bánh mưng cú vùng tanh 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 cái pí tô màu má bó hở ưỡi hở non phun ế lại lan chi nà chớ năn tè bưng xúm bàn ế néo lan chưa sao chẳng chi ăn cừng hơ hơ hãy ngứt mát thồng năn nè mình hà cơ cốn sướng non hà mà ai mừng rủ ta nghe dệt giám đốc ngân hàng đều ai mừng chip bàn dài xa dần
là tính cá ngân mặn phải chứ ai hỡ nòng thay đổi đuông dần đuông ứ nắp bùn chín qua cơ bên cân nó mà ai mừng dù ta nghe kiềm đầm để má sao danh bưng nụ bá phú phương nòng ăn ba bá phú này phối đeo bi đà mừng nghe chi má tươm tên phú bài đơn xin na là nhưng ơi tròn chỉ nên điều nhưng ơi chẳng khá bà chẳng phải cần đi ha nghe đấy pin ông ơi, ai kim cương tèo má bằng pháo thả má táng ở vai khắp mươn xin qua ai qua bên à chi má tươm on phương nong hờ bên phá lồng muôn chim qua nong là mưng co eo đeo chẳng tham xin nè nề là ni nga sai chờ ni ngơ băng thầm ai chẳng chi kẻ chi tố sa hờ nong hờ đón tiếc sống ta ngó hùn ta nói rõ và ai mừng để ta nghe tê tang cùn tê nâng bay hừa pi chi má tê tang ở mưa bàn em nong bên tang nhựa là tang lá sườn tên là quá ai à có hùa có nong à chớ nằn tang đìn mưa nhưng nó mà là chỉ bên tang ăn à tài nhựa mưa ho trầm mưa nhìn nê tớ nàn tệ chẳng chỉ bên ta đắt nhựa sẽ mang nhìn qua mưa qua ai nó chờ ai mà giảm nhưng nó mừng chẳng chỉ vào đầy tòng bông mà là bên phá phố hòn khoảng nàn nê ai cơ ngơi chớ nàn pi tàu giam nong là chết bên tang xa thìn hỏi mưa đồ là như nga tròm chỉ nghe điều nhì ngơ thân ba cổ phần trái cổ chết bướm khó nhìn xa cầm đi cánh bên cổ lò nó trắng nà à ô mình ơi ai cụ tệ măn cỏ mi lại nghe ế phùn nam bà bừa nòng nhưng mừng tôn trà nê ai ơi bừa bà là hoa tệ bu thảm mết nó gióng nê ai ơi luồng áo sương cầm tệ nòng mừng thảm mê đoăng nở pì bay mừng cỏ nhà nái ân là nòng là bu đeo pì đà มึงก็จะนายเอือนหิงสังเนอหลางแองหิงเออแป้งกูทำลาก็ทำไรหลีกเกิดเนี่ยฮะน้องหากลาบุญป้าไหนนะอ้าโอ้ยเนิร์ดเนิร์ดบายกูรู้ตาเงี้ยอันบานาตาได้เบี้ยวกว่าคอยบานขวางปุ่นมาน่ะเนี่ยไอ้ฮะก็ไอ้จูดังขอกันดาเมื่อแป้งของน้องปีมึงก่อยเอามาสอเธอเสิร์นน้องดาตุกสิงหลายน้องเนี่ยไอ้เนื้อรวงเฮาเสื่องกันเตะน้องแป้งมึงจังจีหางนี้เสื่องปุ่นแกงปันอีไอ้ลายฝุ่งมีเตียน้องจังจีไรแป้งไอ้แป้งน้องบานกวางโดเดียวชิเนล่านิงอาจอมจิงแนเดียวนิงเออตัวหนัวไม่เสื่องหล่อไม่น่าเจ้าช่วยบุญตั้งไงมิงนาเนื้อน้อยใครดีด่าน้องจะระทำทีน้าใหญ่สั่งเนื้อไอ้อาก็เหมือนก็ใครความเหอน้องเป้งมวนสูในเนอปีก่อยโตสาน้องจ้ามันทิจังเสียงน้องลา
mưng tam tí lại xong là nơi ai nơ bên hà vừa nòng bên mưng nếu đeo chàng cầm đó này ai chả nói nòng bên mưng tệ ngàm đó rồi chạy hợp bị mưng xiang đó nè nòng cầm họ thì so rằng bị đà mưng coi tôi xứ bái vằn chứ nơ đà nhưng à chồm chính nén điều nhưng à chỉ cần tóc sáng lở lên á đâu hả cả bồn ba nay nó hát rồi mà khàn đấy hát rồi vai kim cương là bài số đi xe tê tâm mà má bằng bóng vai của cái từng ép qua đó nó là lớn thế đấy từng kèm đâu ép thả và cả vu thả từng lên qua nó mới vai ít cũng hẳn biết tâm ma đó là nhất nhất chưa chưa có quả sủa mà quả sủa mà sao lấy qua cho chứ ngã cầm phản nó cứ tán nó nổng phải quá mẹ bà tối nó hồi hàng tai muốn cái thằng khắp bà nó là ơn to phù nông là tàn quan đi má hạc nơ nông hạc ai cù nơ ơn to nông hạc quý chị phở là sông quân xin à quan hạc mát hàm xin nơ nong là ai nơ khai nề mắt hàm trái nó trái có chiếc sò bao mắt hàm là mình chú chiếc tô sơ có say có nơ kiểu chú nơ hàng rú hiếng đổi trái ơ tô sơ nhìn nơ nhìn hù chảnh nên nơi ai nơ làng bên ông nơ ôi khoản trai nó bó chư cán bộ tình ngang mình đờ mà cứ đờ nê nông là ai bó chư đúng công an tám ngang đờ tàu cứ đờ bó chư ai dù tăng hầu kẹt mang tăng kiểu chiến bình má cái đời kiểu chuỗi buồn tan ai ơi tổ xưa nông hù nhà quan dầm nơi ai nữa ai đó bất cứ dù tăng bỏ sự kén sàn mũ sum là nồi cứ đờ nề nòng là ai ơi buồn tan tiêu vì mang nó bao giờ rủ cứ tình đúng cứ đèn ai sẽ cùng ăn má cứ đờ nề kiểu chuỗi buồn tan ai ơi bà tài sư nhìn đèn phát ai cán bộ ai đó bất chư dù nghe nông dân bỏ tâm nông dân cứ đà nề nông là ai ơi cho là chiếu bỏ hờ dân nông là loang lạc bần ngon bần đấy hà nông là ai ơi ai tè bất chư nghe sái giả chư cháu đủ bình cứ đà ăn ba bất chư phù pi hô ra đứng bỏ bay đứng nè kiểu chuỗi răng sương ai ơi bà nhìn để hiện ai đó mừng là mít tưởng nào cả mà nè ai ơi tôi sương nó à ôi chứ ai dù nghe kiềm lầm đó chứ hiện ai của ông mà mát quá nơ nông là ai á buồn tân phi nô chỉ là mình chủ tăng dệt công an tệ hư chứ hiện ai tư mù hòn đai mà xú quá nơ kiểu kín hơi buồn tân ai ơ hình to ai mừng bị thông ô nồng ngơ bà mừng để công an thế là nơi ai chả nơi buồn ba nồng à xin bạn chứ hiện ai đó xuồng
cánh sửa nụ mưa đào chắp đành pin mắt con nòng là ai ơi cụ năn tăng cụ chân hè đè tàn song xét hai cần đi ha bụn ta nói nó tăng cụ đó chân hè đè tàn tâm xét nhà ta ai muốn cần đi kiểu chuỗi răng ta nói cần nó ăn cổ trong mà đi là ai ô chứ ai dù nghe đại biểu quốc hội đứng họp súng rừng tè hư sư mà ai đó bớt mới cửa cánh quản dù tăng sau tình cứ ra men và bánh hạ khảnh ba là tâm phá sừng ai đã qua kiểu kín nơi buồn tan ai ơ lên ai mừng đỡ phá con phóc con cơ quan rú tăng cho tình nòng chú ý bâu cha hè tham tí lại đó nó nế buồn phá nòng à cho đời kẻng đời cũ đế na nòng là ai ơ chua chu kẻng đời là ơ đế bơ chua là ai văn chú hô mà bỏ văn là kẻng văn phán cụ đô phú mây hàm ăn phiền lộng văn đê chua là chú hô mà bỏ mướng phán nó bụng mây lại có kinh má đế na kiểu chú ơi khát ni khót phá tàn như nhòi em bà sẵn phết kém chẳng cơ nê quần chờ ai đó chứ ngắm bày bình bón sen phản ba bác khàn tóc đây là mình hồng nhớ bà con sẵn đây nơi kiểu kín nơi bàn phố nói ơ chàng khép là chàng bay đến đây ai ơ tên hà chứ hà ai mong lo nghe nồng dần chùa đời chứ hồ mà dễ tăng phù nhựa lên lòng là ai ơi ăn tề mừng chính phủ khai ni khai đồng mai phường đó nè bên hạ phường quan tàn lòng ai cầu khát nó qua đà bó tàn sáng hẳn mắn chỉ bó mết vái vằn đã qua lòng là ơi buồn tán ai ơi bên tăng nhựa mới phương trần hắn lấy ai à cô ngắm bài ai mới mới để tăng mưa hắn nhưng nó tăng thì hắn mới phương sát hắn hề ôi khai ni khăn tóp bánh nô trái cô khăn đầy đủ khăn tóp là mình chú khót quán sân khai tệ ai chẳng chí tố số ẩn nòng bánh cụ hù con nơi nòng là ai nơ bia chính là mình chú ai chưa nồng dần đó bơi phân giảng ai phù lò hay đi kinh khẩu là nơi nòng là ai nê bóp bè đầu mình nòng nhưng phá quán xương là nê buồn phán ai ơ ba song hâu nghe pe cần dê con mưa nà chứ đã qua ai qua làng pe nong qua cụ song lo cháy có pe tăng in bãi bàn cầu khát đó nê nong là ai nê nhó hết tình trời mang bàn hóa tay làm hâu đó bùn tâm tươi ăn và năm trời tang nó ào ý đó lại bà đó nên lòng là ai ơi chẳng hề mất đây phong là mình ngọc nhìn chân đành đau ai nơ chẳng hề mất đây phong bánh phụ khảo sờ dấu hiếng trăm năm chẳng hề mất đây phong là mình ngọc biển ý say sự ni đó buồn tán ai ơi bánh mừng cả đền nghe nông thôn hãy đã kinh khẩu
lo nè a cha nô nàng tô nong nô ca nè bùn bao nãy ra má phong phang ô men bà má phong phang nó nhìn can bồ cần để hà nong là ai ơi đây ô chú mẹ men phụ cơ quan cần để bùn phân phi nô khai ni ai mang cô khàn qua lo to hoàn chỉ nhiều chuẩn sai là ba hạt là vẫn chẳng có in sương ai nữa nong hạt ai nữa sương cha đó chẳng có phương thôi ha khó thôi cha bao rong mắt sông tăng xin nữ kiểu chú nữ răng thành ai ơi tê tàn sang năn hao hầm nghe điều đó này ai ơi bởi chữ nằm phê mừng tê bên cơ quan dù na quân tình sẽ ngay bà cơ đời nơ làng anh nông nơ ôi ngỡ bà ai đấy hình phê nó nung sửa kêu chân ăn sợ trời ngỡ bà là mình nông nhìn dịch cùng ăn đó nê nông là ai ơi phù sở nó nhìn bàn chơ phèn bên chẳng lại tàn song xét hạ ai mưng cần để hạ chú hạc là cún chân lăng sừng trái ơi ta bữa nông là ê khăn nông chẳng phải sao củ dùm giòn là má nông phèn ai nì nê bên cân à cô xám hẳn những bạn sẽ giáo sơ đề nông là ai ơi bố cá ơi bị nông sàng tẹn ngua kín cô xám đó bố lọt lên cánh bàn chạy rú chương nó hỏng sơ đề nông là ai ơi tẹn phiền trời bị nông đứng bó sần tâm sơ đề bùn phân bị nông mi chơ tê bánh củ rú tăng bản tròi đoán xé bản nghỉ sư đê kiểu kín nơi vùn phán ai ơ bà nhìn hà hù sư mi tựa nòng bánh mưng cỏ chi hù chấp năm khu năn hà bà xe tô đạ bơ hù mà đã bên tán về sông đó này ai ơi sông cô nó sơn cần tay hóc cơ tô đã bừa bãi văn nghề đó này ôi mi tớ tê bánh cù lô cù tàn bãi văn phùng khắp sơ đê nông là ai ơi khắp sơ đà cương mi đứa mô tay phói sơ đê chớ ni soi bóng ai đó chỉ ó bày tua mương nam quảng phương cho chi tà như nhồi chi hạ ni vô khăn tóc quán sơn đèo lò nó hạ cả bùn phán ai ơi bài bàn hâu trà chú cần hồng bánh mưng hình mà ế phò khiến đồng nặng mừng đã này ai ơi bà bất tỉ nong ai mừng coi chân nong là mừng phê ơn đại phường họ mừng nghe nơ làng phê nong nơ ôi khai ni khăn tó phê ngô cô khăn tó bơ đầy theo đó với khăn tó bà bò mày có bơ mít nọ quam nế bơ khai ni chứ khăn phê này phai có bơ chành theo đó ăn mà mi khuyết điểm sang ta đằng trắng tốt thêm hơn nữa nhưng nữa ăn là răng bớt pin răng giống chờ quảng hà trái nó chu nó bớt to chu nó bàn trang phá quán xưng đại đò bùn phá nái ơ chẳng hề mà phá chết là phá suối nhưng cần đi ha làng tô nòng ơi chào bên nòng ơi bố khả chào bên nòng ơi hàm ý lại bố khả nì